Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Tu amat lemai amat tu. Aku ngenatai ke cherita ketiga ba channel tu. Nyadi kenu ku aku laban pegila nya hari minggu munyi ku janji aku ngelama tu meh nya. Nadai hari ku pegila becherita kita nya naka ulih aku sehari tu kemari meri tiga iti cherita ke kita ngambi ke bisi didinga. Yah. Nyadi peninga ngambi kena entu balat enda masau masa ke kena kitai becherita. Nyadi ke sekali tu aku ka nampung ke kita cherita Nyanang ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua cherita tu deleka ka aku nangka bala sida ke ari rumah Tedung kenu ko cherita nyo mayuh sida tu bandak anak lalu bepadah mega ngagai rumah gerudi utai ke nyadi ba sida ba ba rumah sida Tedung dia madah ke nyandang mati delaban munsuh. Nyadi nya ngai nyadi kumbai bula laban apai empu madah ninga nyandang tak nyerauh depantap munsuh apai lalu ngerari kediri. Kenu ko nya nyadi maya nya mayuh sida iya nurun. Nyadi apai iya laban nyu mayuh bala ke enggau dulu mah apai iya ngai nyadi ga tinggal. Nyadi bala kini indu tinggal derumah meh. So nyaga diri takut. Ke munsuh tak bisi nengah jalai bukai lalu ngelimpang diri ke rumah. Pia deko laban enda ditemu angka mayuh kini munsuh nya. Pia deko enda temu apai nyanang ga iya ke dipeda iya siko aja. Tang enda patut siko orang ti ngayau pia deko bala ke bukai. Nyadi apai nyanang masuh dulu laban apai nyanang nemu. Dini tunga endur munsuh nya tadi deh. Ba panjuk sida nyandang enggau apai iya. Nyadi kiya meh giga dini bisi ka ngiga ke bukai deh. Kenu ko nya terpajak ke sida bejalai. Nyadi empai entu jauh endar pejalai sida nya tadi. Dia meh sida bisi ninga orang ke datai ari ulu sungai nya. Nyadi, apai nyandang laban ke dulu, dulu meh ninga utai nya. Kenu ko. Nyadi didinga sida munyi orang ke bejalai bejalai nya meh ngerembang jalai dia. Balat ne ga dinga sida iya munyi utai nya tadi. Kenu ko sida lalu ngetu nganti nya dia ka ngipa orang nya dia. Nyadi apai nyandang endang sigi demua. Enti sema nya munsuh sigi apai nyandang nya meh dulu bedengah iya laban iya ke ba mua dia. Iya endang sigi ati amat-amat ka bebalas ke pemati anak iya enti munsuh nya tak dulu mansa iya sigi tebang ditebak iya nya. Pia deh ko sangkuh iya bisi nama deh terabai bisi laban tu kenyudah nikal deh. Kenu ko nya tak dipa sida iya dia. Nyadi, nyu ke puas ngipa munyi nya nyu semak-semak. Sekali meh kenu ko nyau dipeda laban apai nyadang ke ba mua orang bukai pia ari belakang bela beripa magang nadai siko berani ba tengah jalai sigi ba tisi jalai magang. Laban apai nyadang ke ba mua sekali dia meh meda tak nyadang kira nyu sepemeda amat. Pia deko. Apai Nyanang nya tadi bali. Nama enti baka Nyanang. Iya perlu ngusuk mata iya. Angka nya salah peda. Pia deh ku iya. Nyadi orang ke ba belakang apai Nyanang ti nawih apai Nyanang. Bah, nama deh tengusuk mata deh. Musuh nya semaya nya. Pia deh ko orang ke ba belakang nya tadi. Eh, nama nya tak Lain ne tepeda tebaka nyanang ke nya. Pia deh ko nyadi kenu ko cherita orang ke baka nya nyanang nya peda iya enda sigi amat nyanang tang laban nya ke lain agi megai pala tak dibinching iya pia. Nya. Kenu ko pala nya tadi. Tak tiga igi deh. Pia iya ngema uyut kena ngema jelu siko tadi aja. Nyadi nyu semak semak peda iya tak nyandang iya lalu mansut kediri. Apoh. Deh nyangat. Pia deh ko apai iya. Nyadang lalu ngetu. Em. Aku metu nama deh. Kini ke dek tadi deh. Tak ngelama nya aku berati ke dek ngiga dek din kumbai aku nyu udah laban munsuh. Nemu dek bisi ditu. Pia deh ko Nyandang. Orang bukai nya ninga Nyandang tak bejaku enggau apai bela belalai tisi magang tai tisi babas. Lalu ngkechit tengah jalai malik sida peda tak Nyandang. Malik sida ngagai utai ke dipegai nyadang peda tak pala ti igai igi. Neh sida tekenyit. Ooh pama nyadang tu. Neh peda kita. Apai aku ngumbai mati. Nama nya tak pala munsuh ulih ti igai igi. Pia deh ko nyadi apai nyadang tadi lalu merap anak iya merap nyadang. Kenu ko. Nyadi nama deh gaga amat meh apai aku ngumbai mati nyadang nyi idup. Anang ka mati pala iya ke bedengah pala tiga igi. Nyadi nyandang lalu mulai ngemai sida pulai kenu ko. Nyadi orang ke datai da rumah din semua enda entu jauh iya menyut dinga. Dinga nyu nyu beterauh orang ke da rumah nyabak. Nyu ukai indai nyandang aja ke nyabak nya. Orang bukai penggau baka kitai nyabak ke orang mati baka nya. Bela beterauh magang. Ngangau ke nyandang pulai de nyandang pia meh nya jaku sabak buah orang indai ke pandai gi nama ngerintai ke leka sabak nemu ku ngerintai ke nya deh kati ko ngai nyadi kitai nyabak ke nyandang enda mati nyandang tu. Nyadi kenu ku cherita maya nya nyandang ninga nyawa sida ke munyi nya lalu berumban niki ke rumah ngai ke sida nya agi nyabak mali. Nyabak deh orang agi idup sabak kumbai mati. Kenu ko sida ke bukai enta deh temu berandau berandau ke nyandang ke bulih antu pala orang bukai nya. Sida serumah dia meh tau ukai apai nyandang. Apai nyandang enta deh bela ngerumban enggau nyandang niki ke rumah ka madah utai ke amat amat. Kenu ko cherita tang bala nyandang ke tegal gi. Nyandang meh dulu ari apai datai derumah din. Kenu ko nyadi pala nya tadi ditinggal ke nyandang ba tengah laman laban kebuah ditinggal ke dia ngai nyadi debai niki dulu. Iya ka madah ngagai indai iya deh nadai orang bukai nyambut ke iya deh indai iya meh nyadi utai orang nya benung beterauh nyabak din. Meda baka nya nyandang lalu nyapa sida ke benung nyabak eh nama utai ke sabak kita nya mali nyabak ke orang. Enda mati. Ukai nya mati deh. Orang ke sabak kita nya tak sebarang kita tu. Angkat! Sedia ke utai kena nyambut utai ke dibai aku nya. Pia deh ku nyandang. Indai enda mending indai. Agi majak ke nyabak. Enda dinga empa ati penusah ati. Nyandang sekali ngangau. Nyadi orang bukai tak malik ngagai nyandang. Peda tak nyandang nya tadi. Ndai nama nyandang ke dikumbai mati nya iya deh. Pia deh ko sida iya. Iya nama apai dek ngumbai dek mati deh nyandang. Nya nyu padah ke rumah nyu bebaik ke orang. Pia deh. Eii. Dini aku tu bisi mati. Kati ku enda meda aku tu tak regah-regah ditu deh. Jelu bisi meh ke dibai aku dia. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya sida ba maut indai nyandang. Umas deh nyabak umas nya nyandang deh ba belakang dek pia deh ko. Nyandang pemerap indai iya. Enda mindai nemu, kumbai orang bukai. Sekali mindai nyu merening, nya baru meda nyandang. Nyu balat agi iya nyerauh nyabak udah nya. Deh apai dek ngumbai dek mati angat angat pia deh ku iya neh. Dek tu nyu agi idup tu ditu aku ke nyu asa nyu ngumbai dek amat mati. Nyu nyusah nya ati aku tu. Nasib enda labuh jan nama tu jantung aku tu. Pia deh ku iya. Nya. Meda baka nya tadi. Nyu asai ke redup-redup jantung tu tadi ninga apai dek madah ke dek mati. Pia dek ka. Nyu asai ke bisi orang ngerumpang jantung tu dalam nyin. Ukai nya mayuh ke dek siko aja. Apai dek temayuh penumbuh apai dek nya. Tau gi iya nya mati. Pia dek ko. Sendi tadi nyumpah anak diri ke mati, anak ngeregas nya. Sigi ka ninggal ke dek ka naban ke jelu nya ka padah ngagai kami tiga iko nya. Pia deko amat jelu tiga iko debai apai nyandang ke dulu. Nyadi enda iya nyumpah deh. Amat apai ke ngumbai aku mati. Laban iya meda munsuh aku tu enda meda. Ngipa ba panjuk din. Pia deh ko Nyandang nyadi sedia ka utai kengka bala kita tu besaup dia. Munsuh nya iya ke ngipa dia mati laban aku nya bisi pala bai ku tengah laman pai tiki nganti sedia ku utai kena nyambut. Pia deh ko dia mindai tai lalu nyeruga pansut tanju ujung tanju dulu ka meda amat kena utai sebut Nyandang laban enggai nyadi dia besedia piring apa bambi kecapan dia kena naku pala nya. Ka meda nya, angka nya jelu ke sebut nyana nya munsuh. Munsuh pia deh ko nyadi malik ke tanah ke amat tiga igi pala munsuh. Nya meh kenu ko cerita nyau beselimban indai nyanang nya tadi. Nya tama ke bilik ngemai bala sida serumah ngintu utai di bilik. Tak enda lama kenu ko cerita sida nyen amat tebaka jamah orang Panggau asap engkebau atai desadau sungki sungki tumpi pulut pemansau nya asap engkebau atai de perabung semua utai nya tadi tau deka tuang magang baik enggau chapan keruai kin. Nadai nadai lama sida ngintu utai besaup tubuh mayuh dia menyadang nurun ke baruh lalu ngemai pala nya niki lepangai kata chapan. Kenu ko nya. Nya meh sida ke gaga amat nyambut nya. Ukai main-main. Tiga igi penuh chapan nya nadai alah pegai siko nya. Iya engkah ba chapan enggai nyadi iya pegai siko berat diri pala. Nya nama deh udah nya nya baru sida iya becherita enggau nyandang utai ke nyadi. Bekeni ku dek tau nemu munsuh nya bisi dia. Pia deh ku sida iya nanya nyandang. Dek tak berani mansang ngagai. Munsuh kin. Apai deh udah madah nya munsuh dia. Enti mensia ke takut enda iya berani masa kin. Deh amat berani deh angat igat. Pia deh ko. Nya. Nyadi bala nembiak dia ke enggai begulai enggau iya suba ukai enggai nembiak ka apai indai sida ke enda ngasuh suba. Pan kenu ko cherita bala sida Budin, sida Adam, sida Umpul. Nya. Nyau bisi enda penangi ke nyandang sida iya. Ukai sengapa nyandang tu enda nyandang tu beli tuyu bengal pia deh ko. Enti tuli tuyu bengal iso dadak mati laban munsuh nya munsuh tiga iko mati laban iya siko aja dia kita meda. Nyadi nyandang tu ukai nya kala enggau mindah kala enggau ngayau pia deh ko sida iya tang iya ulih telaban ke munsuh tiga iko siko aja iya. Pia deh ko. Nyadi sida betanya, Nya meh aku tu. Pia deh ko Apai Nyanang. Sigi ngumbai mati. Aku sigi enda berani enti kediri aja. Bujik iya mati, kitai serumah tu mansang kin. Enda enda ulih meh kitai tebalas ke enti kitai serumah nya ku Nyumberuman madah kitai tadi. Pia deh ko Apai Nyanang, aku sigi ngumbai Nyanang nya mati. Aku tu terang-terang meda munsuh ngipa ba pun kayu semak panjuk kenua ke nyintak siti nya. Nyandang nya ngumba kediri tang madah kediri meda nadai-nadai tang majak mansang kin. Neh. Sekali meh aku ninga nyerauh nya meh aku ngumbai mati. Nemu nya munsuh ke nyerauh laban iya mati ke dipantap iya. Pia deh ko apai aku ninga nyerauh sigi ngelari kediri ukai lari nama nya ka bepadah. Nasib meda anggat agi idup. Antu agi meda petara agi ngemata agi nulung deh. Ti enda pia uhh nadai meh kami nuai indai ditu asa ati meda dek nya. Pia deh ko Bali deh nyadi nasib meh nya. Nah apai enti ukai nasib kitai mati kia. Enda meh kitai tu mati. Nyadi ka bekeni kitai nangi kediri enti sigi nasib kitai udah duchuk antu tuchuk antu tukik mati kiya. Mati meh kitai. Pia deh ko nyandang anang takut mati. Ka bekeni ko depantap derendam demunuh depalu detuko enti kitai ukai dasuh antu tukik mati kiya suba enda meh. Ka deh. Au dalam lubang batu belalai. Enti dek sigi udah dasuh mati mati tinduk duduk makai nyemerai. Enti dek sigi asuh mati kiya mati meh. Anang takut ke pengawa baka nya apai. Pia dek ku Nyandang nyadi orang bukai nyu serekun ninga Nyandang nya agi nembiak udah nemu utai ke munyi nya. Kenu ko. Nya mura ke serebak iya bala sida Budin sida Adam sida Umpul nya orang ke serebak Nyandang. Kenu ko. Nyadi sida iya lemai nya nyau majak berandau enggau Nyandang. Agi ga sida iya. Kengka utai ke bisi kelia tu nyamai endar utai ke nya. Enda nemu nadai utai ke kena ngintu diri baka engku ditu nya. Enda nemu nadai engku dia utai ke baka nya deh. Laban ukai ne umai diri ke besedia nya belama pia nangi ke angka bala kaban ke bisi niki orang ke enda kelala bisi datai ngambi bisi kena betunga pia ku aku nya kebuah enda nemu nadai ku aku nya bisi ku dia. Nyadi, kenu ko cherita, sida tu ke nyau bendar betunga lemai nya nyau ukai rumah gerudi aja nyau bisi dipadah ke rumah kemali. Kenu ko manang ke ba rumah kemali iya ke suba deh kangau ke nya. Neh amat nasib deh Igat. Angka laban ke udah diunsut ku enggau Gerabun suba meh munsuh kena meda deh nya. Pia deh ko iya. Nyadi angka amat ku deh nya ke. Pia deh ko Nyandang. Au enti enda tegal nya enda patut munsuh tak enda meda aku tak nyamai enda aku mantap. Pia deh ko Nyandang. Nyandang nya tadi kira ngampan jako manah bangkit ninga Munsuh ta nyamai enda iya ngelaban engka munsuh enda meda nya pia deh ko tak dini. Amat enda meda meh munsuh ukai ketegal engkerabun manah bangkit nya iya ukai jauh nya. Nyadi kenu ko cherita sida nyau begagai betundi enggau nyandang semalam malam nya. Orang ke rumah nya suba iya ke baka ke nyau keji ke iya nyau enggai begulai laban ke dadak isu beli kenu ko uhh. Laban ke udah de nyau berapa kali suba. Lalai ka antu meh nya. Aa nya ke utai ke enggai ngasuh anak sida begulai, enggai ke rampit nyanda nya bekenya. Pia deh ko nya. Nyadi udah sida berami semua ngintu utai nya malam nya, hari siti nadai meh utai nya. Mulai kediri meh orang ke ari rumah bukai, orang rumah gerudi, orang rumah kemali bela mulai kediri empu magang. Nyadi bala nembiak ke rumah gerudi, rumah kemali kenu ko nyau rindu amat ke nyandang. Semina anak biak ke rumah tedung nya empu, rumah sida nyandang nya empu laban ingat utai ke depesan apai indai sida iya suba. Anang begulai enggau nyandang. Ka sida begulai enggau nyandang tang nangi ke apai indai enggai ke pedih ati. Tang sekali tu kenu ko cherita. Nadai jaku apai indai sida nya pedih ati meda begulai enggau nyandang. Pintar enda beli nyandang dipeda tiga antu pala. Umur baka nyandang nya kediri aja ngelaban munsuh bulih pala tiga igi. Nyadi apai indai orang ke dia mayuh ke empai bulih pala da pelaba ke nyadi sida nyu baka ke bisi basa ngagai nyandang. Nya nyadi orang nya pulai malam siti nya endang baka ke ngelama tu orang bujang kelia jarang enda tinduk bilik endang sigi bisi padung ba ruai. Nemu kita padung panggau padung aaa baka nya kurang lebih nama orang nya deh. Endur orang kelia tinduk. Ba ruai sida iya, enti munsuh bisi datai, enda munsuh nyadang bisi orang laban utai nya delalai ke deh kah ba tisi dinding baka ke nadai orang tang sida tinduk dalam nya. Ha nya panggau nama nya. Kenu ko nyadi nyandang tu endang tinduk da panggau dia, orang bujang bukai sida Budin, sida Adam, sida Umpul pan sama tinduk. Ba panggau dia. Kenu ko cherita, malam nya sida iya ke endang ukai nya berimbai ruai ne enda tang meh sida serumah dia iya ke bujang-bujang sigi tinduk beruai. Maya ke tinduk malam nya ba ruai sida nyandang endang sigi rembun-rembun belama rengut-rengut belama api kena nyalai pala ketiga igi nya tadi. Kenu ko ba ruai orang bukai nadai bisi api endang api kena bekindu enti chelap enti hari ujan lalu kia sida bekindu. Bekenya ko ukai nyalai antu pala nadai. Kenu ko cherita nyadi malam nya maya sida ke tinduk jenak dia meh sida iya ngasai ke rumah sida nya bisi berenyang mimit. Tang enda lama tak baka ke sekali berenyang udah nya nadai nyadi sida ke ngasai ke nya iya ke bela tinduk deruai tinduk padung deh bisi ngasai ke nya ih angka babi ke belanda sebelah baru rumah. Engka tiang nya kena endur iya ngansal kediri. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita nyadi sida iya pan gali nadai pansut. Nadai angkat ari padung. Orang ke dibilik ke nya mengasai ke rumah nya ke bisi nyelai nadai bukai sangka sigi babi baru rumah ngansal kediri ngansal ke belakang ba tiang rumah pia deh ko sida. Ya. Nyadi maya nya sida ke ba ruai dia bela udah lelap nyandang pan nyau udah lelap sekali kenu ko cherita nyandang nya tak asai ke bisi dipegai orang ba tanah bau tandan bau eh tu tandan bau tu. Nyadi orang nya lalu ngerak iya dani nyandang pia deh ko orang nya. Nyandang lalu angkat ngenani kediri. Iya lalu duduk duduk ba padung ukai angkat nya kita kitai ba padung deh angkat iya ari nya tadi ari gali deh lalu duduk kediri empai nurun uhh dia menyandang. Pia deka orang nya nyadi kati baka dik ke belaban enggau munsuh kemari nyandang puas ati dik. Pia deka orang nya nanya eh puas nadai malas munsuh. Oh manah meh nya enti baka nya nyadi nyandang. Berengkah ari sehari tu nyandang. Dik ka kering ka tegal enda da peda orang enda tem ulih laban munsuh sagi agi dik bisi belalai ba serambal daun lalang. Enda ibuh ngiga kayu ke besai daun lalang serambal aja kena dik belalai enda meh munsuh meda dik nyadi dik ka nyamai. Bepantap, enti ngayau mulau jemah ila dik ulih nyadi ketuai orang, tang dik anang enda ingat ngemai daun biar seramal kena dik ngelalai kediri. Asal daun nya idup diibun dik, dik sigi enda dipeda munsuh. Kena dik belalai nya. Nyadi aku tu nyandang tak raja entu kamba. Aku tu meh ke ngelalai ke dik ngemai dik bebakih ari mit suba. Eh, dua kali aku udah betemu enggau dek, ngemai dek berandau, ngemai dek betundi. Nyadi dek peda aku nadai ngembuan ati ke jai, ulah ke jai. Nyadi aku sigi besemaya suba ka betemu enggau dek baru. Nyadi sekali tu aku madah ke dek daun idup enda tau enda enti dek bisi debai orang ngayau mulau tau ke dek bejalai kediri asal nya dibun dek munsuh. Antu ka enda ulih meda dek. Tang antu ulih nyium bau dek, sida enda meda. Nya aja meh kenangi ke dek. Pia dek ko raja antu kamba nya tadi bejaku enggau Nyandang. Nyadi kenu ko cherita Nyandang tadi asai ke angkat, asai ke dani tang Nyandang nya tinduk. Antu kamba nya raja antu kamba nya lalu nadai dipeda iya. Mit orang nya. Kenu ko. Nadai da peda iya, nyadi iya lalu begilik dani ndai mimpi metu tadi deh. Pia deh ko Nyandang. Kenu ko cherita nyadi Nyandang maya nya ingat ke nya mimpi. Apu amat tu deh. Pia deh ko Nyandang. Enda puas ati Nyandang tu enda nemu utai nya ke amat enggau bula. Nyadi, tawas ari nyandang tadi laban ngingat ke utai nya. Dia menyandang tu lalu nurun ke tanah laban kemi ke tanah. Iya nya tadi lalu ngambi daun idup seramal kena iya nguji ngelalai kediri. Enda ukai semina lalang nyadi asal daun idup seramal. Nyadi senya ke jaku padah seramal daun lalang endur dek belalai pan dek enda dipeda orang pia nya jaku baka jaku padah asal bisi dek ka ngelalai kediri. Tang bai dek daun nya enti dek nadai nyebut ati ka belalai enda meh dek. Nya enti dek bisi ati ka belalai. Baka nya ku nya tadi enda meh dek peda orang ko jaku raja entu kama bejaku enggau. Nyandang maya nya. Kenu ko nya, nyadi laban nyandang tu endang sigi bisi ati ka ngelalai kediri ngena daun. Iya ka nemu pengamat enggau pemula utai nya. Laban nya mimpi. Tedambi daun te iya angkat kami niki iya ke rumah. Iya lalu ngachau bala kaban iya ke agi gali ba padung. Iya tumu angkat tadi ka nguji nya. Datai ba padung uhh Budin kenu ko. Lalu digusak iya kaki Budin nya tadi daun nya sigi agi dipegai iya. Pegai iya jari sepiak. Tan gusak iya kaki Budin. Peda Budin nyeruga angkat malik kiba kanan malik kulu kili merening orang ke ngusak kaki iya. Nyadi nyadang nya dia meh nya bediri dia tang Budin enda meda iya. Kenu ko meda baka nya tadi sapa tu pia ko ati Budin. Tu bangat nundi ngerai ngi peda pia ko. Nyadi meda Budin nya ngetu dia meh nyandang tadi tang ngachuk rusuk Budin ari sepiak ka. Malik ga Budin tadi. Malik kiba kanan nadai ga meda orang. Dia meh Budin kenu ko cherita terjun ari panggau mun tadi lalu ngerak bala iya iya ke ba panggau sida tadi Adam gerak Umpur gerak. Taja pan nyandang nya enda entu sekaki enggau sida iya diatu laban angi kapai indai meh nya. Pan Budin ngerak nyandang kin. Tang sekali ngerak nyandang nyandang udah nadai dia dipeda iya. Nyadi sida entadi Budin madah ke antu, antu ngachau aku pia deh ko rari kitai. Sida luka tama ke bilik magang nya. Nyadi kini ke nyandang tu tadi kada anak mati laban antu pia deh ko sida iya. Nyadi nyandang. Meda sida nyerari ke bilik enda munyi nyandang pe tama ngagai bilik sida iya empu ga. Pintu sida nyandang sigi enda tambit laban nyandang bisi tinduk deruai tinduk bepadung. Tama nyandang ke bilik. Iya pan bekenya mega ngagai apai enggau indai iya ke baru udah dani. Kenu ko bela ke dapur seduai nya. Datai ba dapur din peda iya indai udah ngidup api. Idup kindai api tadi nyandang rara api nya kinsit ke nyandang tisi. Nai nama bali peda deh api tu diidup ka aku udah nyadi tu nama tu padam dek ngachau tu. Uih dini aku ke ngachau aku tededugau ditu. Pia deh ko bali apai nyandang. Iya mutai ditugong ke sendi baru. Api nya tadi. Iya meseni nugong ke nya indai nyandang rara nyandang baru ga petisi. Nai. Berasai laban tu deh. Antu ba dapur tu pia deh ko. Sendi tadi. Sendi lalu belanda ngagai Bali. Antu pia deh ko iya. Orang ke sepiak kiba sepiak kanan ninga nyebut antu tadi bela engkechit kiya magang nulung nyadi kenu ko cherita dia menyandang lalu muai daun nya tadi nya. Buai nyandang daun nama utai ke antu ku deh indai pia deh ku nyandang peda deh api ne tadi. Didup ku kiya rari kiya idup sepiak rari sepiak. Eee dini antu bisi ditu rumah tok. Antu di tanah kitai rari ke rumah. Enti ba rumah nama kini ke dek rari agi deh. Pamai ke rumah ka makai kitai dempa iya meh kitai. Dini ulih rari. Pia deh ko Nyandang. Iya kemaya dek tama kitu dah nah. Deh ninga dek jerawah tadi ah. Ngumbai nya amat bisi antu aku tu ka makai antu nya. Pia deh ko Nyandang, Hee, tak betul enda deh. Alai gaga deh penya antu, ambi kitai ke mati dempa iya. Pia deh ko indai tadi. Em. Nya manang tak ngangau-ngangau ka antu. Dini bisi antu. Nya apai tu aku neh nya orang ke tuai rumah ninga dek ngangau ka antu nyu ngabah kitu nyu ngesah orang parai laban dek. Pia deh ko. Nyadi nama deh sida nya begau ngapa. Nyadi kenu ko cherita sida nya begau. Bala sida Manjah, bala sida Radin, bala sida Pilo pen begau. Begau utai ke dipadah ke Budin, antu pengusak kaki iya. Enda bula pia deh ko sida iya. Indai nyandang dini nyekap bula. Nya Budin nya bisi digusak antu di kaki. Sigi amat bisi anang-anang antu tu. Antu ke ngachau nyandang suba. Pia deh ku sida iya. Sigi iya. Peda deh nya nyu bisi ngachau apai enggau indai nyandang ke bilik. Berasai laban pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida apai indai orang ke dia ngumbai nya antu ke ngachau nyandang suba. Nyau keji baru ga enggai ke sida deka kachau antu nyandang. Keja deh ko. Keji baru ke nyandang nya. Udah nya manah-manah tarik gaga meda nyandang bulih pala. Nya sigi antu ke ngachau nyandang suba. Pia deh ko. Nyau keji baru sida iya. Jam kitai pe nyau keji meh. Nyadi peninga cherita nyandang ba tusun ketiga leka ke ditu nyadi tusun keempat dinga kitai baru pegila enti bisi hari. Nyadi taja pia aku arap kita puas ati teperindang ninga cherita ke dikenatai ka aku. Nyadi arap kita mujur dalam semua pengawa kitai. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.